Бур ӵукнаен, студиын Татьяна Трофимова. Тодмато элькунысь валтӥсь иворъёсын. 1 часлы ӧжытгес. Гужем вакытэ пиналъёс 23 часозь урамын поръяны быгато ке вал, табере соос 22 часын гуртазы луыны кулэ. Алнаш ёросын таӵе чурыт курон дышетскон арысен юнматэмын ни. Вань-а солэн пайдалыкез, тодӥз Вероника Ваулина. Ваньзылы тодмо выжыкылын Золушкалы 12 час уинозь дораз бертыны дыр сётэмын. Нош улонын та выжыкыл уг тупа. Угось 18 аресозь туала принцъёс но принцессаос 22 часын гуртазы луыны кулэ. Алнаш школаысь Саша Левранов 11-тӥ классын дышетске. Пияш уг ваты, гуртаз дырыз дыръя уг вуы. Ма, егит вакыт, уг шуэ, нылъёсын ку пумиськод. Соин комендант дырлы воксё но пумит. Комендантский часэз вообще отменить кароно. Со кулэ ӧвӧлгес дыр но. 11 классын бере ӝыт потам-то потэ, кемагес ветлэм потэ ни. 10 часэ со туж вазь ни доре бертоно. Мон ӝытъёсы потасько, но мон потасько вазьгес, 8-ёсын, допустим, и ветлӥсько 10-озь. Дыр тырме. Дыр тырме мынам. Нылъёс Сашаен соглаш ӧвӧл ке но, со понна дурбасьтэ эшез Ваня Павлов но. Пумиськыны, вераськыны дыр уг тырмы, шуэ, амалтэк гуртысьтыз пегано луэ. Ку но соку луэ, кемагес кылисько урамын. Ну, трослы бергес уг кылиськы. Тышкасько-а сэре анай-атайёс? Ну, луылэ, луылэ, тышкасько. Ярам ай, пияшъёс полициын ужасьёс азе ӧз шеде. Катэз тӥясь егитъёсты нырысь полици ёзэтэ нуо. Соосты отын 3 час ӵоже возьыны быгато. Та дыр ӵоже пиналлэн анай-атаеныз герӟасько. Нош быдэ вуымтэ мурт кудӟемын ке, сое эмъяськонние нуо. Одӥгез гинэ пинал, милям выпускник девятого класса, Алнаш школаын дышетскись пинал, вал сыӵе, кык пол кутэмын, и кык полаз ик ми со пиналэз сётыны ӧм быгатэ анай-атаезлы. Малы ке шуоно, телефонъёссэс анай-атайёс кысыло ни бер уин, пинал кутэмын вал 12 час бере, 24 час бере ни юэм йырын кутэмын вал. Кык яке солэсь тросгес катэз тӥям учыре анай-атайёс 500 манетозь штраф тырыны кулэ. Алнаш ёросысь ӧнерчиос полицейскойёсын ӵош котькуд арняе профилактика рейдэн потаны тыршо. Тямыс толэзь куспын катэз тӥям тямыс пиналъёс ӝегатэмын. Соослэн анай-атайёсынызы вераськон уж нуэмын ини. Комендант дыр пумысен пумиськонъёс но ужрадъёс ӵемысь радъяло Алнаш ёросысь вань анай-атайёсын. Соос та ӵектослы пумит ӧвӧл. Пиеным ог-огмес валаськомы, кӧня ин бертыны косӥсько, сомында ин бертэ со. Гужем кемагес ик ветлоно. 10 час ӧжытгес ик шуэ, но бертэ 10 часын. Конечно, вань тани йыружъёс, йыртэманъёс, 10 час бере кутско кадь потэ милемлы, о ведь. Анай-атайлы со туж умой, сюлэм шугъяськон ӧвӧл ни. А кытӥ ветло, нокин уг тоды. Пиналъёс бер ӝыт урам кузя ас эрказы медам ветлэ шуыса, нырысь ик ваньмон дырзэс шонер радъяны кулэ. Гуртазы ужзы тырмыт мед луоз. Соку кат тӥясьёс уз луэ, шуо ӧнерчиос. Школаын дышетӥсьёс та пумысен сюлмасько. Кинлы тани знаниос туж кулэ ӧвӧл, кыӵе ке поступать карыны уг туртто, дышетскыны дальше, высшее образование басьтыны уг туртто. Соос в основном потало. Дискотекаосмы милям школаын луо. Каждый толэзе одӥг-кык дискотека луэ. Кытын ке ми соосын асьмеос но классный руководительёс ветлӥськомы. Элькунамы комендант дыр коньывуонысен воштӥськемын. Нош Алнаш ёросын со 1-тӥ куарусёнысен ужа ини. Пайдаез шӧдӥськиз: ортчем толэзь куспын одӥг но пинал 22 час бере кутэмын ӧй вал на. Вероника Ваулина, Любовь Волкова, Юрий Егоров, «Мынам Удмуртие» телеканал. Ижкарын дышетон удысын ужасьёслэн шоро-куспо арлыдзы 48 арес. Коллективъёсты егитомытон понна кӧня ке ужрадъёс кутэмын луозы, ивортӥз кар администрацилэн тӧроезлэн воштӥсез Ирина Теслева. Егит ӧнерчиосты школаосы кыскозы уждунэз будэтыса. Уждун тыронын выль сӧзнэтъя вань педагогъёслэн окладзы одӥг кадь луоз. Со вӧзы пӧртэм ватсэтъёс чакламын. Та дыре Ижкарысь школаын дышетӥсьлэн шоро-куспо уждунэз 22 160 манет, нош окладзы 9150 манет. Будосъёсын ужан удысэ наука вылэ пыкиськыса азинтон: йылпумъянъёс но луонлыкъёс. Сыӵе нимын конференция ортчоз вордӥськонэ Ижкарысь гурт удысъя кун академиын. Со сӥземын вылӥ дышетсконниысь наукая проректорлы, гурт удыс наукаосъя докторлы Ильдус Фатыховлы 60 арес тырмонэзлы. Юбилеез азьын тодосчи доры вуылӥзы ӵош ужась эшъёсмы. Ильдус Фатыхов вань улонзэ гурт удысэз азинтонлы сӥзиз. Нуналысь нуналэ со студентъёс, аспирантъёс пӧлын яке бусыын опытъёс ортчытон интыын. Академиын ужатозяз наукаосъя 25 кандидатъёсты дасяз. Соос пӧлысь тросэз татын ик ужало, доктор луыны дасясько ини. Кӧня ар тани ужаськом ини, вань ужмы милям валче мынэ. Со милям азьветлӥсьмы, кивалтӥсьмы, котьку но тодон-валан, со сётэ, ужрад валэктэ, и милемлы кельше. Аспирантъёсыз трос луэмен эскеронъёс но пӧртэм ӧръёсъя нуисько. Картошкаен но ужа, сезьыен но, ӟизьеген но, чабеен но, вань культураосын, кудъёсыз возделываться каро. Милям бусыосын вань культураосын аспирантъёсыз вань солэн. Етӥн тӥни со туж секыт, солэн трос аспирантъёсыз солэн поттэмын ини. Сезьыен трос, едыен но, чабеен но, ваньмыз аспирантъёсыз гожъямын, технология, именно разрабатывать каро технологиос. Ильдус Фатыховлэн кичӧлтэмезъя Вавож ёросысь Мичурин нимо возёсын бусыосын ужанъя кафедралэн ёзэз усьтэмын вал. Озьы наука удысын эскеронъёсты улонэ пыӵатон эшшо но пайдалыкогес ӧръяськиз. СПК-лэн азинсконъёсыз чапак наука вылэ пыкиськыса ужамзылэсь кылдӥз. Гурт предприятиын шӧдскымон тросгес ваньбур поттыны кутскизы. Это мировой уровень науки селекции. То есть мы выводим сорта, я ещё раз повторяю, которые превышают по уровню урожайности голландский сорт. Голландский-то, значит, не может нас переплюнуть. Значит, мы создали сорт, который вот соответствует и который, как говорится, не стыдно вынести на общее обозрение. Ильдус Фатыховлэн эшшо одӥг бадӟым вормонэз — аспирантура усьтон. Соин валче берло дыре наукаосъя 320 пала кандидатъёс дасямын. Котькуд уж со трос аръем эскеронъёс, шаерысьтымы гурт удыслы табыш поттыса тыршон амалъёс. Сделана диссертация не для того, чтобы сделать её и поиметь учёную степень, а именно у нас прикладная наука. То, что мы как потом реализовали в производстве. Туннэ Удмуртиысь тросэз возёсъёс гурт удысъя академиын огкылысь ужало. Наукалэсь азинсконъёссэ ваньбур поттонэ пыӵатыса гинэ шаерысьтымы гурт удыс азинскыны быгатоз, лыдъя Ильдус Фатыхов. Чапак та ужпумлы сӥзем конференция ужалоз вордӥськонэ Ижкарысь гурт удысъя кун академиын. Юргис Алексеев, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Есенин, Лермонтов, Пушкин, Некрасов удмурт кылын. Кыӵе куронъёс пукто берыктӥсьёс азе кылтодосчиос но ыштэ ӟечлыксэ кылысь кылэ берыктэм произведениен, тодӥз корреспондентмы Пётр Пушкин. Элькунысьтымы йӧскалык лыдӟиськонниын кылысь кылэ берыктэм литературалэн ӵотэз шӧдскымон ик. Тодмо кунгож сьӧр но кун классикъёслэсь ужъёссэс туннэ удмурт кылын лыдӟыны луэ. Кулэяськисьёсыз но удмурт кылэ берыктэм литературалы тырмо, шуо лыдӟиськонниысь ӧнерчиос. Соин берыктон ужлы но берыктэм литературалы саклык вылӥын. Кылсярысь, берыктон ужен тыршисьёслэсь ӧнер праздниксэс лыдӟиськонниын адӟытонэн пусйизы. Та выль книгаос вӧзын ик пуктэмын вужъёсыз, соос берыктэмын 30-тӥ аръёсы. Маин соос тунсыкоесь? Кытӥяз асьмелэн пальпотонмы но потоз дыр со книгаосты адӟыса. Тани, шуом, Лермонтовлэн «Герой нашего времени» книгаез асьме вакытысь герой шуыса берыктэмын. И сое азьло озьы ик вераськиськомы вал ук. Куронъёс зэм но воштӥськизы, улон интыяз уг сылы ук. Берыктӥсь одно ик ачиз мед гожъялоз, и мед со тодоз, кинэ берыктэ, и ассэ но тодэ. Тани Герд кыӵе зол берыктӥз Ашальчи Окилэсь удмурт кылын гожтэм чуръёссэ ӟуч кылэ. И сое лыдӟоно, ӟуч адями гожтӥз шуыса. Вот со уже самой вылӥ, шуом, лобӟонэз авторлэн. И переводчик котьку мед луоз со автор. Озьы ке но, шонер но усто гожъяськем уз юртты берыктон ужын, ачиз берыктӥсь лулпуш ласянь дась ӧз ке лу. Мукет авторлэсь пуш дуннезэ валаны ваньмызлы сётэмын ӧвӧл. Вот ку лулъёс тупало, соку уд учкиськы ни, мон тани ужасько драматургия, проза, поэзия жанръёсын. Мон жанръёсты ноку но уг учкиськы. Мыным кулэ адямилэн пуш дуннеез. Вот со пуш дуннеез монэ пыртэ ке пушказ, мынам отчы пыреме ке потэ, соку уж пӧрме. Зэмос профессионалъёсын кылысь кылэ берыктэм литература анай кылын гожтэмезлэсь номырин уг висъяськы. Соин лыдӟиськонниын ки улады шедиз ке берыктэм произведение, эн кышкатске солэсь, одно ик эскере лыдӟыса. Пётр Пушкин, Григорий Фомин, «Мынам Удмуртие» телеканал. «Камали» люка кырӟаны быгатӥсь пиналъёсты. Озьы студия кыкетӥ ужан арзэ мытэ. Кастинге возьмало 6 аресысен 13 аресозь пиналъёсты. Тодады вайытом, студия быдэс арзэ ужаз ни. Кивалтӥсез Анатолий Эркишев. Со ик дышетэ покчиосты крезьгуръя тодон-валанъёслы но, сцена вылын асьсэды возён амалъёслы но. «Камали» студиын ортчем арын покчиослы удмурт кылын 16 выль кырӟан гожтэмын. Поттэмын нимысьтыз диск. Туэ но уж пайдаё луыны кулэ. Удмурт кылын кырӟаны дышетскыны мылкыд карисьёс гинэ мед луозы. Та дыр понна ваньмыз. Выльысь пумиськом ӝытазе, котьку сямен, 19 час но 40 минутэ. Ӟеч луэ.